kvinnum og ímillum fleiri KF. Vit byrja við at presentera dómarar. Fyrsti dómari í dag er Jan Hesse, og annar dómari er Thomas Lund Thorstensen. Og so koma vit til liðini. Vit byrja við fleyg. Nummar 1, Bjørt Nolsøe Isaksen. Nummar 3, Martin Jakobsen. Nummar 4, Marta Sandro Hansen. Nummar 5, Susanna Steinadóttir Ludvig. Nummar 6, Anna Sara Leifsdóttir Svalum. Nummar 7, Hilda Pálsdóttir Mortensen. Nummar 8, Kristina Østergaard Knudsen. Nummar 9, Anja Svaladóttir Danielsen. Nummar 10, Katrin Petersen. Nummar 11, Anna Holm Jakobsen. Nummar 12, Barbara Nordlund. Nummar 13, Inga Marie Rasmussen. Nummar 14, Betty A. Ellingsgaard. Og nummar 16, Anna Eliasdóttir Biskupsgaard. Og venjarin hjá fleyg er Kristian Mikkelsen. Og so koma vit til liðið hjá KF. Nummar 2, Óla Mohr. Nummar 4, Ella Joensen. Nummar 5, Thordis Sigbjørnsdóttir. Nummar 6, Heidi Ekholm Hansen. Nummar 7, Guðrun Joensen. Nummar 8, Angelin Joensen. Nummar 9, Sóley Mørk Poulsen. Nummar 10, Sólrun Petersen. Nummar 11, Maria Hammer Matras. Nummar 12, Rannvá Dam. Nummar 18, Elsa Samuelsen. Nummar 14, Sóley Dixon. Og nummar 15, Jakobina Joensen. Og venjarin hjá KF er Hjartar Í. Karlsson. So hava fingið allar spælararnar í vøllin. KÍF, og uppgávan er so tað størri hjá KÍF, tí Fleyr vann so sera greitt í fyrru FM-finaluna, sum var spæld hóskvøldið. Teir vunnu greitt 3-0, 25-17, 25-12 og síðani 25-11. So har var í veruleikanum klassamunur í tí fyrru finaluni, so tað er áhugavert at síggja, hvussu KÍF kemur út til dystin, tí at, jú, sanniliga hava teir givið Fleyr størri mótstøðu enn tað, sum vit sóu í tí fyrru FM-finaluni fyrr í hesum her landskappingarárinum, so helst hava teir verið noyddir at justera nøkur ting, og tað verður sjálvandi áhugavert at síggja, hvat teir hava gjørt. Fleyr kann man ganga út frá, hevur bara fingið boð um at, ja, teir spældu, eingin spælir ein perfektan dyst, men teir spældu kanska nær við ein perfektan dyst á hóskvøldið við góðum álopsspæli. Blokkarnir stóðu sera væl, og servirnar haldi eg kanska vóru nakað av tí besta, man hevur sæð í langa tíð, altso. Ótrúligt servitrýst, sum teir løgdu á KÍF. Eg gangi út frá, at her er kanska uppgávan hjá Kristian Mikkelsen, venjara, at vera lættari enn hjá Ragnari Haraldsstovu, venjara hjá KÍF. Eg gangi út frá, at Kristian Mikkelsen snart sagt hevur sagt, ja. Halt áfram, vit eru saman. Í løtuni fáa vit spælararnar, sum skulu byrja inni inn á vøllin. Her síggja vit nummar 11, Báru Holm Jakobsen, í byrjanauppstillingini hjá Fleyr. Hon haldi so at siga ikki, vit sóu hana inni í tí fyrru FM-finaluni. Kanska hon hevur havt ein skaða, tað veit eg ikki. Hon byrjar so inni í dag, og her koma KÍF-spælararnir inn á vøllin. So fara vit í gongd hvørja løtu, og tað er sjálvandi í dag, at alt verður avgjørt. Fleyr ella KÍF verður føroyameistari 2018 í flogbólti. Og tað verður hevarin hjá Fleyr, sum eitur Hanna Biskupstøð, ið skal seta okkum í gongd. Hon fer oman á baklinjuna, gera seg klára til at serva, og dómararnir, Jan Hentze og Thomas Óli Mortensen, teir hava sagt: "Ger so væl", so fer dysturin í gongd. Her servar Hanna Biskupstøð. Fín serva frá henni, og her kemur KÍF. KÍF leggur seg á odda 1-0 við Sóley Poulsen her á miðjuni. Tað verður Rannvá Dam, ið skal serva fyri KÍF. Tað ger hon væl. Anna Sara Skålum tekur ímóti. So verður hevað til Báru Holm Jakobsen. KÍF kann byggja upp her. Rannvá Dam. Og hon økir, 2-0 til KÍF. Tað er kanska so moralskt sæð og fyri tað psykologiska aspektið, tann byrjanin KÍF hevur brúk fyri eisini í hesum her dystinum, eftir at teir blivu so avsmurdar í tí fyrru FM-finaluni, so týdningarmikið hjá teimum at fáa eina góða byrjan. Her kemur Anja Danielsen. Í hasum bóltinum, ja, sigur dómarin, so kom Fleyr her á stigatalvuna, 1-2. Anja Danielsen at serva fyri Fleyr. Servaði sera væl hóskvøldið. Og ger hon eisini nú. Og Fleyr byggja nýtt álop upp her. Sum Bára Holm Jakobsen við einum góðum smashi, og hann er inni. Ja, altso, sparkini sita væl. 2-2. Og aftur Anja Danielsen at serva fyri Fleyr. Hasin fer út. 3-2 til KÍF. So er tað Álva Mohr, ið fer at serva. Inga Marie Rasmussen tekur ímóti her. Tað stríðast eitt sindur, men Inga Marie fær so eisini bóltin yvir á KÍF-hálvuna. Tekur eisini ímóti her. Hanna til Anna Sara Skålum. KÍF tekur væl ímóti. Og her er tað Guðrun Johansen, men tað verður dømt ímóti henni. Hon hevur nomið við netið, verður sagt. Stigið fer til Fleyr, og so javnleikur 3-3. Her er so Katrin Petersen, ið fer at serva fyri Fleyr. Fleyr tekur leiðsluna, er á odda 4-3 nú. Og aftur er tað Katrin Petersen. Passar hann oman móti baklinjuni, men her kemur KÍF. Sóley Poulsen, eg haldi bólturin er inni, tað er hann. Javnleikur 4-4. Hon hevur verið rættiliga eyðsýnd her frá byrjan. Miðspælarin hjá KÍF, Sóley Mørk Poulsen, sum fer eisini at serva nú. Hon hevur eisini spælt fitt á landsliðsstund fyri Føroyar, Sóley. Hetta er Anja Danielsen, eisini ein landsliðsspælari. Hasin fer út, hvat sigur dómarin? Nei, hann hevur ikki tikið nakran. Fleiri spælarar, so tað er Fleyr sum tekur leiðsluna, er nú á odda við einum stigi. Síðan er tað Bára Holm Jakobsen, ið fer at serva. Hann fer í sjálva netkantin og retur í gólvið hjá Fleyr. Javnleikur 5-5. So er tað hevarin hjá KÍF, Guðrun Johansen, ið ger seg til reiðar at serva her. Ja, men tá teimar hon ikki væl. So hon kastaði bóltin ov stutt upp, men ja, í øllum førum gekk ikki sum tey ætlaðu. Fleyr aftur á odda 6-5. So er tað Anna Sara Skålum, ið skal serva. Bólturin kemur fyrst fyri yvir aftur á Fleyr-hálvuna. Væl spælt her. Upp til Susannu Ludvig á miðjuni. Væl hevað eisini her av Ánna Biskupsstøð. Fleyg á odda við tveimum, 7-5. Anna Sara Skálholm aftur at serva. Servar langt aftan fyri baklinjuna, kanska í øllum førum 2 metrar. Servar væl. Væl kempað her av Fleyg, sum fær bóltin niður aftur á KÍF-hálvuna, her kemur KÍF umaftur. Fínt spark, Ingrid Marie Rasmussen fær ikki tikið ímóti hasum her. Bara eitt stig á muni. Her er nakað javnt á frá byrjan. So er tað Eiri Hansen, servuni. Og her verður dømt fyri dupult slag yvir á Fleyg-hálvuni, so javnleikur, 7-7. Aftur servar Eiri Hansen, fín serva frá henni. Og her kemur KÍF. Bólturin lyftir upp til Rannvá Dam, og hon blokkar. Góður blokkur her, eg haldi Anja Danielsen sum blokkar handan, 8-7 til Fleyg. Og tað verður Susanna Ludvig, ið skal serva fyri Fleyg. Og tað javna til 8-8. Ja, so var tað Álva Mohr, ið kom upp við sparkinum. So er tað Maria Hammer Matras, ið servar fyri KÍF. Tað ger hon væl. Anja Danielsen kemur her. Gott spark. Og hasin fer upp í loftið, og so er Fleyg aftur á odda, 9-8. So er aftur Hanna Biskupsstøð, ið eigur tørn at serva. Og aftur spæla teir upp gjøgnum miðjuna, og aftur er tað Sóley Poulsen, sum avger ein bólt fyri KÍF, javnar til 9-9. So kanska ikki nóg nógv av hasum frá KÍF í fyrru finaluni, men eg haldi, tað eydnast nógv betri nú at spæla millum annað Sóley upp her. Og her er tað Fleyg, sum eydnast væl, og teir leggja seg á odda, 10-9. Her er Anja Danielsen, servar. Skal Fleyg byggja upp. Nú er tað Anna Sara Skálholm. Væl tikið ímóti her í KÍF-hálvuni. Fleyg kann byggja upp aftur. Aftur Anna Sara. Her kemur KÍF, Sóley. Og hasin bólturin haldi eg fer út. Hann er úti. 11-9 til Fleyg. Aftur Anja Danielsen at serva. Á, tað er flott. Flott serva frá henni. Økir um leiðsluna hjá Fleyg til 12-9. So biður venjarin hjá KÍF, Ragnar í Haraldsstovu, um timeout. 12-9 til Fleyg her í fyrsta setti. Anja Danielsen at serva fyri Fleyg nú. Kemur KÍF. Tað skulu so royna eina afturat. Rannvá Dam her. Slær væl. Anja Danielsen. Og í netið. 10-12. Tvey stig á mun her, og eitt sum eg haldi kanska man sær, tær hava gjørt munandi betri nú yvir á KÍF-hálvuni, tað eru sjálvar móttøkurnar, sum tær stríddust ótrúliga nógv við í hóskvøldið. Sum eg segði, tá dysturin her var liðugur, so man skuldi sett eina yvirskrift, so kundi man næstan sagt, at Fleyr, altso, tað er ikki allur sannleikin, men man kundi allíkavæl sagt, at teir servaðu seg til sigurin, so illa lá fyri hjá KÍF at taka ímóti. Tað haldi eg sær munandi frægari út hjá teimum í dag. Men tað er hóast alt Fleyr, sum er á odda, og nú er tað við trimum stigum, 13-10. Og her er tað Katrin Petersen, sum fer at serva. Hann sum fer í netið, 14-10 til Fleyr. Katrin Petersen, eina ferð afturat. Og so var. Ja, her verður dømt fyri dupultslag frá hervaranum hjá KÍF. Guðrun Johansen, stigið fer yvir til Fleyr, sum nú byrja spakuliga at flyta seg av álvara frá KÍF. Teir eru á odda 15-10 nú. Katrin Petersen fer aftur at serva. Ja, væl kempað, men tað eydnaðist ikki at fáa bóltin yvir um. KÍF minkar fýra stiga munin, 11-5. So er tað Sóley Poulsen í Nýggjdali, er framman at serva fyri tær reyðu. Væl smaskað her av Báru Holm Jakobsen. Eisini ein flott heving frá Hannu Biskupsstøð. Fleyr á odda 16-11. Góð serva her frá Báru Holm Jakobsen. 17-11 til Fleyr. Ja, útskifting her á KÍF-liðnum. Tað var nummar 11, Maria Matras, sum fór út, og inn kom Elsa Samuelsen. Bára Holm Jakobsen servar fyri Fleyr. Hvør kemur her? Tað verður Anna Sára Skålum. Væl smaskað. Stýrir bóltinum oman í tóma økið, økir til 18-11. So KÍF í timeout. Fimm stig á muni. 18-11 til Fleyr. Ja, so er spurningurin um KÍF kann venda seg niður. Í løtuni er tað Fleyr, sum hevur greiða kós ímóti at taka fyrsta settið. Er á odda 18-11. Bára Holm Jakobsen hevur sent nakrar fínar servur yvir netið. Her kemur ein afturat. Og væl spælt her av KÍF, sum minkar munin til 12-18. So er tað Guðrun Johansen, sum servar. Hann sum fer í netið, haldi eg. Nei, sigur dómarin. Tað haldi eg hann fór, tað halda KÍF-spælararnir eisini, men tað sigur dómarin, hann ikki fór. Spælið heldur fram. Tað sum fór so í netið. 13-18. Guðrun Johansen skal serva fyri KÍF. Altso, for langt. 19-13. Anna Sara Skaale má serva nú fyri Fleyr. Bára Holm Jakobsen slær væl, men hann fer langt, haldi eg. Ja, tað ger hann. 14-19. Og her er tað Eri Hansen, servandi. Væl blokkað her. Rannvá Dam. Sum KÍF. Her er tað Rannvá. Væl tikið ímóti av Anna Sara Skaale. Her er tað Bára Holm Jakobsen. Verður blokkað. Fleyr má royna av nýggjum. Aftur Bára. Tað sum fer út. Ja, ja. KÍF byrjar at nærkast, og sá eg at venjarin hjá Fleyr, Kristian Mikkelsen, hann hugdi bæði eina ferð og tvær ferðir eftir hesari her timeout-klokkuni. So tekur KÍF henda bóltin, so vænti eg, at so er ikki neyðugt, so trýstir hann á hana, og tað ger KÍF, og hann fer beint yvir eftir klokkuni og fer at biðja um timeout. Tað gongur í so væl hjá KÍF, og tað hóvar honum sjálvandi ikki. 19-16 til Fleyr. Løtuni, hóast tað er Fleyr sum er á odda, so er tað KÍF, sum hevur heintað rættiliga fitt av stigum. Aftur, nú er bara trý á muni, haldi tað vóru ein sjey á muni fyri løtu síðani. Eri Hansen servar, og hann fer í netið. Sær man styrkina í tí einfalda at kunna bara taka ein timeout, altso. Ja, tað eru liðini á einari bylgju, og so kann man bróta ta rytmuna. Eg haldi persónliga sjálvur, at kanska skal man avmarka seg timeoutini, tí at tað er kanska akkurát, at man sær tað besta flogbóltsspælið, at timeoutini verða tikin, og ja, tað er so sum so. Kanska er eitt og part verið ríkiligt fyri, haldi eg sjálvur, fyri áskoðaraundirhald. Men tað sleppi eg so ongantíð at bestemma. Og tað er kanska ikki líka frægt. Her er tað Fleyr, sum tekur eitt stig afturat. 21-16. Og tað verður Susanna Ludvig, ið fer at serva fyri Fleyr nú. Og serva frá henni. Men so fær hon bóltin væl upp, men smakkið fer í netið, og nú er tað í løtuni, altso, aftan á hendan her steðgin, timeout, Fleyr, sum tekur stigini, og nú hava teir aftur beina kós móti at leggja seg á odda 1-0 í settinum her. 22-16 nú, og KÍF skiftir út. Maria Matras kemur inn fyri Elsu Samuelsen. Maria Hammer Matras, ið kemur inn, ja. Og so er tað Susanna Ludvig, ið servar. Góð serva. Og Fleyr økir til 23-16. Nærkast at vinna hetta settið nú. Vinna teir henda bóltin, so hava teir fleiri settbóltar. Susanna Ludvig servar, og hasin fer út. 17-23. Her verður tað so Maria Hammer Matras, ið servar. Góð serva, Inger Marie Rasmussen tveitir seg eisini væl eftir bóltinum, fær hann upp í spæl aftur. Her er tað so Anna Sara Skaale, fær hann í rúm. So kemur KÍF. Hvat so? Sóley Poulsen verður blokkað. 24-17 til Fleyr. Eitt stig afturat, so hava teir lagt seg á odda 1-0 í settum, og tað verður Hanna Biskupsstøð, ið ger seg klára nú at serva. Og síggja, um Fleyr fer at taka tað her settið nú. Skulu bara hava eitt stig afturat. Hanna hevur aftur um seg til Báru Holm Jakobsen, hon verður blokkað. Fleyr má royna av nýggjum. Anna Sara Skålum til Anju Danielsen, og smakkið kemur kiksar, ella hon royndi sjálvandi at stýra bóltinum fram við blokkinum, men ja, sum tit sjálvi síggja, tað gekk ikki sum hon hevði ætlað. 18-24. Og so er tað Rannvá Dam, ið fer at serva fyri KÍF. Fleyr kann sjálvandi taka hetta her settið nú, teir skulu bara hava eitt stig afturat. Anja Danielsen tekur ímóti her, og so hevur Hanna Biskupsstøð upp til Anju Danielsen. Slær hann, hann fer út. 19-24. Fleyr framvegis. Allar møguleikar at vinna hetta her settið. Teir odda 24-19. Rannvá Dam servar. Og hvat her? Ja, gongur sindur aftur og fram. So er tað KÍF. Sóley. Og hon slær handa bóltin í gólvið. 20-24. Ja, ja. Og Fleyr biður um timeout. Ja, lat okkum síggja, um teir fáa steðgað gongdina hjá KÍF nú. Tað er framvegis Fleyr, sum hevur fleiri settbóltar, og eg vænti, at teir eru nokk so tryggar í tí støðuni. Fleyr kann vinna hetta her settið nú, eru á odda 24-20. Rannvá Dam fer at serva fyri KÍF. Og serva frá henni. Hanna Biskupsstøð til Báru Holm Jakobsen. Og her var tað. Fleyr vinnur fyrsta settið 25-20 við einum álopi eftir bókini. Væl hevað og væl sligið av Báru Holm Jakobsen. 25-20 til Fleyr. koma liðini inn til annað settið. Fleyr á odda 1-0, tær vunnu tað fyrsta 25-20. Og serva fyri KÍF er farin Maria Hammer Matras. Fín serva frá henni. Anja Danielsen slær handan. Væl kempað her. Stinna Maria fær handan upp. Her var tað Óva Mohr, slá hann yvir. Anja Danielsen her, og hon leggur Fleyr á odda 1-0. Susanna Ludvig er farin oman at serva fyri Fleyr. Góð serva. Sóley Poulsen. Til 1-1. So er tað Rannvá Dam. Serva fyri KÍF. Tann burdi avgjørt, men Kamil Petersen fær reagera væl, og Fleyr heldur bóltin í spæli, sum KÍF umaftur. Væl spælt. Tað er Óva Mohr, ið slær handa bóltin í gólvið. Ein góð heving frá Guðrun Joensen. Rannvá Dam her. Servar. Anja Danielsen. Her er tað fyri. Tað er sjálvandi týdningarmikið, tí hon slær hart. Her kemur Fleyr. Eina afturat. Aftur Anja Danielsen. Og aftur verður blokkað. Gott verjuspæl her frá KÍF. Og so dupultslag við Fleyrhálvuni. Tað er KÍF komið væl út til annað sett, má man bara siga. Vísa í løtuni eisini yvirskot. Avgera bóltarnar væl, og haldi, hvat var tað, tvær ella tríggjar ferðir, teir vóru uppi her og blokkaðu Anju Danielsen. Og hasin bólturin fer eisini til KÍF. 4-1. Rannvá Dam servar fyri KÍF aftur. Tað er fín serva. Inga Marie Rasmussen mælir tað upp til Annu Sáru Skålum her. Sóley Poulsen lyftir hann upp undir blokkin. Inga Marie er skjót, klár, fær bóltin upp í spæl. Bára Holm Jakobsen við einum góðum smashi. So er tað KÍF. Hasin fer í netið. Smash frá Óluvu Mohr. 2-4. Tað var hevarin hjá Fleyr, Hanna Biskupstøð, skal serva nú. Og handan burdi Katrin Petersen avgjørt. Ótrúliga væl tikið her av Eiði Hansen. Hatta er flott verjuspæl. Og síggja hvat Fleyr kemur við her. Bára Holm Jakobsen slær hann í gólvið. 3-4. Og aftur Hanna Biskupstøð. Og væl smashað av Óluvu Mohr. 5-3. So lítil steðgur í her, og tað er tí at Fleyr haldi eg skal gera eina útskifting, so at, ja, tað er, hon er farin at bløða nasablóð, haldi eg. Hevarin hjá Fleyr, Hanna Biskupstøð, altso, ikki so álvarsamt út. Hon skal nokk, haldi eg, vænti eg, fara at koma fyri seg, koma inn aftur at spæla, men Hanna Biskupstøð verður fyribils skift út og skal líka steðga nasablóðinum. 5-3 her til KÍF. Bára Holm Jakobsen slær her. Og hann fer í netið. 6-3 til KÍF. Hálvan orð, stendur klár. KÍF er á odda við trimum stigum her í øðrum setti. Fleyr á odda 1-0 í settum, vunnu fyrsta settið 25-20. Og kemur Álva við servuni. Hon er góð. Sera góð. 7-3 til KÍF. Bárður Holm Jakobsen her. Hann kempar av reyða KÍF-liðnum. Fleyr kann byggja upp aftur her. Katrin Petersen. So er tað KÍF. Rannvá Dam. Og so verður dømt móti hevingini her hjá Guðrun Johansen. Fyri tvey sløg. Anja Danielsen skal serva. Og tað er saft og kraft í hasari servuni, men KÍF fær ikki bóltin yvir frá Fleyrhálvuni. Nú kemur Anna Sara Skålum. Slær hart. Og Álva Mohr fær ikki tikið ímóti hasum. Fleyr minkar munin, 5-7. Anja Danielsen. Væl servað. Hvør tekur hendan? KÍF. Fær bóltin yvir á Fleyrhálvuna. Tað verður nokk, tað verður Bárður Holm Jakobsen, og hevingin lá ikki væl. Og hon slær hann uttan fyri antennuna. Og tí verður tað KÍF, ið fær hatta stigið, og tær eru á odda 8-5. Nú Sóley Mørk Poulsen fer at serva fyri Kollfirðingar. Og serva frá henni. Kemur Anna Sara Skålum. Slær hann, eg haldi hann er inni. Ja, tað er hann. 6-8. Framvegis situr hevarin hjá Fleyr uttanfyri. Hanna Biskupsstøð, hon fór tíverri at bløða nasablóð, men eg haldi, at tey eru í ferð við at skifta hana inn aftur. Her er tað altso KÍF, ið tekur eitt stig afturat. Á odda nú 9-6. Eg haldi, at teir hava steðgað tí, so Fleyr kann fáa hana inn aftur í spælið. Men her er í løtuni KÍF, sum er á odda. Guðrun Johansen at serva fyri KÍF nú. Anna Sara Skålum. Og nei, hann fær ikki spæla aftur. Fleyr minkar munin, 7-9. Bárður Holm Jakobsen við servuni. Og fær netkantin, fáa teir hann í rum? Nei, teir fáa hann í rum, men hann fer út. Eitt stig á mun, 8-9. Og tað verður aftur Bárður Holm Jakobsen, ið skal serva fyri Fleyr. Og tað ger hon væl, javnar til 9-9. Bára Holm Jakobsen, sum vit eisini kenna úr TB. Og so skift til Fleyr, eftir at hon flutti til Havnar. Ja, smaskað her av Rannvá Dam. Og hon leggur KÍF á odda, 10-9. Eiri Hansen servar. Og her kemur Anna Sara Skålum væl upp, og hon javnar til 10-10. Og Ragnar í Haraldsstovu, venjari hjá KÍF, biður um timeout. 10-10. So fara vit í gongd aftur her í øðrum setti. Fleyr áttu eitt sett og vunnu fyrsta settið 25-20. Anna Sara Skaale má serva. Tað er KÍF. Ramadan verður blokkað her, men KÍF kann royna eina ferð afturat. Álva Mohr. Tað er so Fleyr, fáa teir fatur á hesum. Ja, Anja Danielsen kemur her. Slær væl, men eisini væl komin niður her, at fanga av Ellu Johansen. Og so, á, teir arbeiða væl, men ja, ja, vit mugu næstan geva teimum eitt stig fyri innsats her. Fleyr, tað líkar við, at teir lentu á sjálvum dómaraborðinum, sum teir tveittust eftir hesum bóltinum, men stigið fer altso yvir til KÍF. Ja, góður stríðsandi frá Fleyr. Og sera góð serva her. Kemur Anja Danielsen. Slær hart. Hvat so? Ja, so verða teir snýttir av netkantinum. Og tað er javnleikur, 11-11. So er tað Susanna Ludvig, ið fer at serva. Tað er góð serva frá Susannu, og hon leggur Fleyr á odda, 12-11. Og aftur Susanna Ludvig. Góð serva frá henni eisini. Ja, Ramadan. Og so, ja. Vilja fyrst allar, og so eingin eftir bóltinum, og tað endar so við, at dettur bara niður í gólvið. 12-12. Og her er tað Ramadan, ið servar fyri KÍF. Sóley Poulsen verður blokkað. Hasa ferð fingu teir so steðgað henni her á miðjuni. Annars hevur hatta verið rímiliga effektivt hjá KÍF. Hava vunnið nakrar bóltar við at spæla Sóley upp á miðjuni, men góður blokkur her frá Fleyr. Og so er Fleyr á odda við einum stigi. Nú Magnhild Jakobsen fer at serva fyri Fleyr. Kemur Anja Danielsen. Blokkurin tekur ferðina av hasum, og her kemur so Álva Mohr, hon verður eisini blokkað. So má Eiri Hansen sláa bóltin yvir um. Væl komin niður her av Ingi Marie Rasmussen. Nú kemur Anja Danielsen. Slær hann væl í gólvið. Økir um leiðsluna hjá Fleyr til 14-12. Væl spælt, Fleyr álop her. Magnhild Jakobsen aftur at serva. Og service. Hasin rakar baklinjuna, 15-12 til Fleyr. Aftur Magnhild. Og hon liggur við at snýta der við netkantinum, men KÍF fær bóltin yvir á Fleyr hálvuna, og so skal Fleyr byggja upp her. Her kemur Anja Danielsen væl upp, og hon avger handa bóltin, 16-12. Aftur Magnhild Jakobsen at serva. Ja, sum fer út. 13-16. Álva Mohr servar nú. Og hatta stigið fer yvir til KÍF. So er bara eitt. Nei, til tvey á muni, orsaka. 14-16. Útskifting á Fleyrliðnum, so fáa teir Hevaran Hannu Biskupsstøð inn aftur, kemur inn fyri Magnhild Jakobsen, og fer út fyri eina løtu, góða løtu síðan við nasablóði, men hon er klár at spæla aftur. Handan móttøkan kemur akkurát upp um netið, og her stendur Eyri Hansen klár, trýstir hann niður í gólvið, so er eitt stig á muni. 16-15 til Fleyr. Nú Óluva Mohr fer at serva aftur. Anja Danielsen. Sóley Poulsen slær í gólvið. Javnleikur. 16-16. Og so biður Fleyr um timeout. 16-16. Óluva Mohr fer at serva aftur. Her er Anja Danielsen. Ja, her verður dømt fyri dupultslagið. Nú er Eyri Hansen, Fleyr á odda, 17-16. Nú er Anja Danielsen skal serva fyri Fleyr. Tað ger hon væl. 18-16 til Fleyr. Aftur Anja Danielsen. Í netið. Eitt stig á muni nú. So er tað Sóley Poulsen. Væl servað. Her kemur Anna Sára Skolum. Alt ikki ímóti her. Eyri Hansen. Krossar bóltin oman, men her er Anja Danielsen klár. Her kemur Bára Holm Jakobsen. Lokkurin tekur ferðina av hasum. Her kemur Eyri Hansen. Og hvat so? KÍF. Og so er tað Fleyr, kann byggja upp her. Royna miðjuna við Katrin Petersen, hon slær hann í gólvið. 19-17 til Fleyr. Katrin Petersen at serva fyri Fleyr. Og hvat siga teir? Hann er úti. 18-19. Guðrun Joensen. Servar. Ja, her verður dømt, og tað verður Fleyr, ið tekur hatta her stigið, og ein føring verður dømt ímóti KÍF, 20-18. Service her frá Fleyr. 21-18. Tað verður aftur Bára Holm Jakobsen, ið skal royna seg her. Ja, tað er flott spælt. Sera flott spælt av KÍF. Tað var Guðrun Joensen, ið stýrdi hasum bóltinum. Elegant yvir um netið. Og minkar til 19-21. Sjálvandi KÍF skal helst savna sær nøkur stig her. Annars koma teir aftur um 2-0 í settum. Ja, bólturin er kanska farin út, eg veit ikki. Kemur Bára Holm Jakobsen, slær hann út. So er øgiliga spennandi. 20-21. Eri Hansen servar. Og hasin bólturin er úti. 22-20 til Fleyr. Trý stig frá at leggja seg á odda 2-0. Teir vunnu fyrsta settið 25-20. Nú er tað Anna Sára Skålum, ið servar fyri Fleyr. Góð serva. So móttøkan liggur so nær netinum, at Evarin Guðrun Joensen fær hann ikki upp í spæl aftur. 23-20 til Fleyr. KÍF hevur biðið um timeout. Anna Sára Skålum at serva. Og her stríðist KÍF, men teir fáa ikki handa bóltin yvir um netið, men her kemur so Fleyr. Og man kiksar hjá teimum, Susanne Ludvig fær hann tó yvir um. Kemur Rannvá Dam. Og so hvat so, Fleyr, fáa teir fatur á bóltinum? Ja, tað haldi eg teir gera. So kann KÍF byggja upp aftur. Hetta er ein bóltur, sum teir helst skulu avgera. Liggur væl fyri. Væl tikið ímóti her av Fleyr, men so dømir dómarin. Eg haldi, at tað er fyri netfeil. 21-23, KÍF tekur hatta stigið. So skal Maria Hammer Matras serva. Anja Danielsen. Og hon avger handa bóltin, og so hevur Fleyr nakrar settbóltar, teir eru á odda 24-21. Fleyr eisini á odda 1-0 í settum, teir vunnu fyrsta settið 25-20. Fleyr nú møguleika at leggja seg á odda 2-0 í settum, á odda 24-21, Susanna Ludvig fer at serva fyri tær. Tað er ein góð serva, og hon er so mikið góð at, nei, hon avger hann ikki, men tað var líka við. Men Fleyr fær ein møguleika afturat her. Hvør kemur her? Anja Danielsen. Slær væl. Eisini væl tikið ímóti yvir á KÍF-hálvuni. Eri Hansen. So aftur Fleyr. Bára Holm Jakobsen. Hon verður blokkað. Væl spælt her av KÍF. 22-24. Rannvá Dam at serva, men Fleyr eru framvegis tveir settbóltar. Teir eru á odda 24-22 og kunnu tí vinna hetta her settið nú og leggja seg á odda 2-0. Hvat hendir her? Aftur er tað KÍF, 23-24. Hetta verður ein týdningarmikil bóltur. Koma teir upp á 24-24, so skal tað sjálvandi avgerast í tveimum settum. Fleyr kann stadigvæk vinna fyrsta settið, eru á odda 24-23. Hetta er Anja Danielsen. Hon avger tað, 25-23 til Fleyr, sum nú er á odda 2-0 í settum, vunnu fyrsta settið 25-20. Siga frá, at tað ber til at sissa sær niður eina lítla løtu, so man fer til kantinuna og keypir sær okkurt gott. Tað er fast bæði heitt og turt og kalt og heitt til manna. So fara vit í gongd við triðja settið, tað er 2-0 til Fleyr í settum. Teir hava vunnið tey bæði fyrstu 25-20 og 25-23. Her er Hanna Biskupsstøð, hevarin hjá Fleyr, ið ger seg til reiðar at seta triðja settið í gongd. Tað ger hon her. Sóley Poulsen. Leggur KÍF á odda 1-0. Og Rannvá Dam servar. Anja Danielsen her. Vælkomin niður her. Fiskar hana bóltin upp her av Rannvá Dam. Eiri Hansen fær hann yvir um. So er tað Fleyr. Magnhild Jakobsen slær hann. Og tað ger hon væl. Javnar til 1-1. So er tað aftur Anja Danielsen, ið fer at serva fyri Fleyr. Og sær hann eitt vet ov nógv, hann fer út, 2-1 KÍF. Her er tað so Óluva Mohr, og hann fer í netið, 2-2. KÍF, Eiri Hansen. Og Sara Skålum slær hann. Her kemur Eiri. Og væl smaskað, men eg vænti, at Fleyr fáa fatur á bóltinum. Tað gera teir. Tað verður Hanna Biskupsstøð, ið fær hann um. Skal KÍF byggja upp á nýggjum. Sóley Poulsen lyftir hann upp um blokkin, men Katrin Petersen er aftanfyri her. Her er Magnhild Jakobsen. Her verður kempað um henda bóltin. Hvør fer at taka hann? Lat okkum síggja. Nú er tað so fyri Fleyr, sum kann byggja dálið upp her. Her verður hevað upp til Annu Sáru Skålum. Og so verður bukslað, tað má væl vera ein netfeilur, gangi eg út frá. Frá KÍF. Og so er Fleyr á odda, 3-2. Góð serva her frá Katrin Petersen, 4-3 til Fleyr. Og hasin bólturin fer nokk út, tað ger hann. 5-2 til Fleyr. Og so biður KÍF um timeout. 5-2 til Fleyr, sum er á odda 2-0 í settum. Tær hava kós ímóti FM-heitinum í løtuni. Katrin Petersen at serva nú. Og serva frá henni. Og hon kemur eisini sera væl niður og fær handa bóltin upp. Gott spæl frá Katrin Petersen her. Her er tað Magnhild Jakobsen, sum fær handa bóltin upp, og her kemur so Anna Sara Skålum. Hasin bólturin fer út. 3-5, KÍF tekur hetta stigið. Sóley Poulsen at serva nú. Susanna Ludvig, hann fer í gólvið, 6-3 til Fleyr. Magnhild Jakobsen servar. Góð serva. Eydis Hansen, og blokkað av Susanne Ludvig. KÍF eina ferð afturat, Rannvá Dam her. Ja, so fer í gólvið. 4-6. Og so er tað Guðrun Joensen fyri KÍF. Magnhild Jakobsen smashar, men her verður blokkað. Maria Matras, sum er uppi her. Her kemur so Anna Sara Skålum, og hon avger handa bóltin. 7-4 til Fleyr. Anna Sara Skålum. Og væl sligið her av Rannvá Dam. Minkar munin, 5-7. Síðan er tað Eydis Hansen. Anja Danielsen. Hasin er góður, haldi eg, tað er hann. Væl sligið, 8-5. Susanna Ludvig skal serva fyri Fleyr nú. Oha, hvat stendur her? Jú, væl kempað, tað fáa fatur á honum. So KÍF royna seg aftur her. Ja, so fer í gólvið, væl spælt. Tað er Álva Mohr. Kemur upp í kantin og nær slær handa bóltin. Nú er tað Maria Hammer Matras, ið fer at serva. Og serva. Og kemur Anja Danielsen. Og slær hann væl, men hevur kempað øgiliga væl yvir reyðu hálvuna, og, ja, eg høvdi kanska uppiborið betur. Tí innsatsin í øllum førum. Men tað er Fleyr, ið tekur stigið, 9-6. Og hann tekur Anja Danielsen. Fleyr beina kós móti FM-heitinum í løtuni. 8-2-0 í settum, 8-10-6 her í triðja setti. Hanna Biskupstøð servar fyri Fleyr. Ja, hasin fer út. 7-10. Útskifting á KÍF-liðnum. Nú servar so Rannvá Dam. Og líka við at fara út, men Inga Marie Rasmussen velur so at taka hann í síðstu løtu. Hasin fer í gólvið. 11-7. Ja, kiksar tað hjá Hálvum orð, Fleyr tekur stig afturat, 12-7. Anja Danielsen servar. Ja, í løtuni koyrir tað als ikki hjá KÍF, og tað hava teir ikki ráð til, tí at Fleyr-spælararnir eru rættiliga væl upplagdir, og teir strúka avstað nú, seks stig á muni. Aftur útskifting á KÍF-liðnum, inn kemur Tordis Sigurbjørnsdóttir fyri Álvu Mohr. Anja Danielsen servar her. So er tað Tordis Sigurbjørnsdóttir. Og hon kemur væl inn í hetta settið. Akkurát komin inn. Avger handa bóltin. Soleiðis skal tað gerast. Tað verður eisini Tordis Sigurbjørnsdóttir, ið skal serva. Anja Danielsen. Bólturin kemur retur yvir á Fleyr-hálvuna. Magnhild Jakobsen verður blokkað. Ja. Tað var eisini í tøkum tíma, at KÍF lyfti sítt spæl, um teir skulu halda lív í hesum her dystinum, so skulu teir vinna hetta settið her. Nú er fýra stig á muni, Fleyr á odda 13-9, Tordis Sigurbjørnsdóttir at serva aftur. Og nei, væl kempað her av Inju Marie Rasmussen, og Anja Danielsen fær bóltin yvir um. So góðan struss handa Fleyr-spælaran, haldi eg. Og tað lønar seg, teir vinna hetta stigið, 14-9, øgiliga væl kempað. So serliga rós til liðbreiðin hjá Fleyr, Inju Marie Rasmussen, sum var langt út á vøllinum fyri at fáa fatur í hasum bóltinum. So er tað Katrin Petersen, ið stendur her. Og serva. Góð serva. 15-9 til Fleyr. Katrin Petersen. Og her tekur Fleyr eitt stig afturat, 16-9. Aftur Katrin Petersen at serva. Sólveig Poulsen við blokka, Susanna Ludvig fær yvir um. Hatta stigið fer eisini til Fleyr, 17-9. Útskifting hjá KÍF, inn kemur Angeli Johansen, út fer Guðrun Johansen, altso ein hevari fyri ein hevara. Katrin Petersen. Og í netið. Skiftir KÍF aftur út. Eydis Hansen inn, kemur inn. Sóley Poulsen at serva her. Og serva, kemur í rúm aftur fyrstu ferð. Allir bólturin er inni, tað er lesan skeivt. Hann er væl innanfyri, 18-10 til Fleyr. Magnhild Jakobsen servar nú. Og hatta er ein øgiliga góð serva. Ja, og vinnur hatta stigið fyri Fleyr eisini. 19-10 til Fleyr. Og KÍF og Harald. So er klárt at byrja, 19-10, og tað er altso Fleyr, sum nærkast FM-heitinum. Magnhild Jakobsen við servinum. Og serva. Hanna Biskupstøð til Susan Ludvig. Flott spæl. Í løtuni haldi eg, at vit síggja øgiliga nógv gott álopsspæl frá Fleyrliðnum. Nógvar ymsar variantir. Her er aftur Magnhild Jakobsen at serva. Tær føra nú 20-10, fimm stig frá føroyameistaraheitinum. Tað er fín serva frá Magnhild Jakobsen. Maria Hammer Mathiassen frá hendan niður. Og ja, ja. Sum sagt, tað verður gjørt upp á ymsar mátar her á Fleyrliðnum. Hesa ferð er tað hevarin Hanna Biskupstøð, sum lumpar KÍF-liðið við at koyra annan bóltin yvir um netið. Tað ger hon væl. 21-10 til Fleyr. So er tað Magnhild aftur. Og ja, ja, tað koyrir bara í løtuni. Beina kós móti FM-heitinum. Alt riggar í løtuni. Servan á netkantin og niður í gólvið. 22-10 til Fleyr. Magnhild Jakobsen aftur. Og hasin fór í netið. Angeli Johansen. Og hasin fer eisini í netið, so er Fleyr bara tveir bóltar frá FM-heitinum. Anna Sara Skålum at serva. Vinna Fleyr hendan, so hava teir sett og dystar bóltar. Tað gera teir. Her er Anja Danielsen og trýstir bóltin í gólvið. Støðan er 24-11 til Fleyr, sum er 8, 2-0 í settum. Tær eru eitt stig frá føroyameistaraheitinum. Tær gera eina skjóta útskifting. Susan Ludvig fer út og inn kemur Barbara Durus. Anna Sara Skålum stendur til reiðar at serva. Tað kann vera nú, at Fleyr vinnur hetta her føroyameistaraheitið. Tær eru 8, 24-11, og tær eru 8, 2-0 í settum. Áskoðararnir hjá teimum hava reist seg upp. Vit mugu síggja, hvat ið hendir nú. So siga dómararnir, at tað er klárt at fara í gongd. Fleyr kann blíva føroyameistari, vinna teir henda bóltin. Á odda 24-11, Anna Sara Skålum servar. Her kemur KÍF. Hann verður blokkaður, og hvat? So fer bólturin út, og her var tað avgjørt. Fleyr er føroyameistari í flogbólti, og teir vinna so sera greitt her. Vunnu fyrru finaluna 3-0, og her í dag í seinnu finaluni vinna teir aftur 3-0, og tað er yvirlegið, og tað er sannførandi. Teir hava eisini vunnið grundspælið við maner, og her í dag, og eisini hósdagin, altso í báðum hesum her finalunum, lata teir ongan iva vera um, hvat er besta flogbóltsliðið í Føroyum í løtuni. Fleyr føroyameistari 2018. Vit fara at vita, um vit ikki fáa orðið á onkrar spælarar hjá Fleyr, tá teir hava takkað fyri dystin. Vit fara at, ja, vit fara at fáa orðið á onkran Fleyr-spælara beinanvegin. Teir skulu líka yvir at takka sínum áskoðarum fyri stuðulin. Tað er Anna Sara Skålum. Anna Sara, hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum. Hesir báðir dystirnir, tit vunnu so øgiliga sannførandi, og eg mátti siga at sum man sær báðar finalurnar, so er eingin ivi um, hvør er besta liðið í Føroyum í løtuni. Nei, altso, nei, tað er eingin ivi, altso, tað er ikki, vit eru ikki komnar so langt fram í landskappingini uttan uttan nakað, men ja, eg haldi, vit lærdu eisini av steypafinaluni, altso, har kiksaðu tey tvey tey fyrstu settini, og tað skal bara ikki henda aftur, so vit tóku øll trý nú. Tá hetta árið byrjaði, sást tú tá sjálv tykkara lið sum ein favoritt til føroyameistaraheitið? Altso, eg visti beinanvegin, vit vóru góðar. Vit vóru øgiliga nógvar, altso, tað var faktiskt ikki pláss fyri øllum á liðnum. Og allar vóru so góðar, so man kann ikki koyra góðar leikarar av heldur, men jú, altso, jú, vit vistu tað, at vit høvdu stóran kjans. Men vit vóru so góðar, tað vistu vit ikki. Tað, at tit hava havt fleiri góðar spælarar, sum tú nevnir, kanska sum kappast um plássini, hevur tað kanska eisini gjørt tað, at kvaliteturin á spælarunum er blivin betri, tí tað verður størri kapping? Heilt sikkurt. Altso, til venjingarnar, tá hava vit altíð fingið harða mótstøðu, tá vit spæla seks móti seks. So vit hava altíð verið undir pressi til hvørja venjing og kempa. Ja, allar berjast har, og tað er riggað. Kappingarárið er liðugt, tú skalt lova at feira tað. Hjartaliga til lukku. Takk fyri tað. Eg havi eisini venjaran hjá Fleyr her, Christian Mikkelsen. Christian, hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitið. Túsund takk fyri tað. Eg spurdi hann Sáru, og eg kann spyrja teg sama spurning. Tá hetta her kappingarárið byrjaði, áðrenn tit spældu fyrsta dystin, sást tú tá tykkum sum ein føroyameistara? Eg sá okkum sum ein føroyameistarakandidat. Eg visti væl, at Mjølnir var øgiliga sterkt at byrja við, og eg roknaði við, at vit kundu vinna Mjølnir, men kanska ikki so ofta. Vit taptu eisini fyrsta dystin, men so vunnu vit teir aðru ferðina, og eg rokni við, ærligt, so rokni eg við, at vit kundu vunnið teir, ja. So, ja, sum alvorliga føroyameistarakandidat. Og eg mátti siga nú, at hann hesir báðir dystirnir vóru spældir, at man sá liðið hjá tær, hvussu væl tær spældu, at í løtuni er eingin ivi um, hvør er Føroya besta lið, og tí eru tit eisini føroyameistarar. Hvat hevur tú at siga um hetta liðið hjá tær? Nei, tað er eitt deiligt lið at venja, knúsandi góðar spælarar. Ikki bara teir sjey, átta, men allar 14. Eg koyrdi teir ikki inn í dag, men kann gott vera, vit høvdu klárað KÍF við øðrum leikarum eisini, men nú valdi eg at taka tað trygga, teir sum hava spælt mest, sleppa at spæla í dag. Men tað er eitt lið við stórari framtíð, og eg plagi at siga tað, at tú lærir mest av at tapa dystir. Vit hava ikki tapt meira enn ein í alt ár, so vit kundu lært enn meira, so kanska skulu vit nú fara at bjóða av út um Føroyar eisini, fyri at prøva. Hvat hugsar tú tá um? Ja, tað er ein kapping sum ein Nevsa Norðurlandameisterskap fyri klubblið her. Her føroyameistarin í Føroyum eru faktiskt bodnir við. Vit hava ongantíð verið við, haldi ikki. Ísland plagar at vera við, og so plagar Danmark, Norra, Svøríki at stilla upp í ein trimum, fýra liðum eisini. So tað er ein kapping á øgiliga høgum støði, men tað kunnu vit so til at prøva. So tá ið champagne verður latin upp í kvøld, so fert tú at tosa við formannin í Fleyr um tað? Tað er so spurningur, um tað skal vera nú, ella, ja. Ella skal bíða til formaðurin er ordiliga komin niður í jørðina aftur. Tað er kanska frægari. So fær man eitt ærligt svar. Men hjartaliga til lukku við føroyameistaranum, Kristian. Túsund, túsund takk fyri. Ja, hatta var Kristian Mikkelsen, formaður í Fleyr, og hatta ljóðar sera spennandi, sum hann tosar um, at lata spælararnar kanska fara at bjóða av í altjóða kapping. Og nú fer so hvørja løtu, fara vit undir steypahandanina. Deildin hjá kvinnum, 2017-18, avgjørd, og fyri fótbóltssambandið skal takka KÍF og Fleyg fyri ein góðan dyst í dag. Har vit í KÍF reisa tykkum frá Østfold og geva okkum ein munandi betri dyst. Til lukku við tí og til lukku við sigrinum. So, her er borgarstjórin, sum kemur at handa. Og hon er borgarstjóri fyri bæði lið. Ger so væl, Annika. Ja, takk fyri. Tað er hugaligt, at tað eru tvey lið, sum eru innan fyri kommununa, sum hava dystað í dag. Og eg vil eisini takka tykkum fyri eina grandfinalu, og ótrúliga spennandi. Og so vil eg takka eisini til KÍF. Tað er ikki tað, men sigur er ikki einki. So hjartaliga, hjartaliga til lukku við tí. Fleyg hevur megnað tað, sum vóna, at mann kundi fáa eina grein til Havnar, ella eisini í dag. So hjartaliga, hjartaliga til lukku. Og ikki minst, Taleika. Hurra! Ja, og so fara vit yvir til gullvinnarar úr Fleyg. Ja, og tað seinasta, sum hendir í landsbygdini hjá kvinnum í ár, tað er, at liðskiparin hjá Fleyg kann sleppa taka ímóti 7 minuttir fyri Føroyameistaraskapið, og hetta er aðru ferð síðan 2016, at Fleyg er Hatta er fyribils tað úr høllini í Hálsi, men her kemur altso meira, og tað verður um ein tíma klokkan 4. Tá byrjar mansfinalan ímillum ÍF og Mjølnir. Her kunnu vænta okkum ein spennandi dyst, tí fyrra finalan, hon bleiv ein fimmsettari, sum ÍF vann 3-2. So tað gleða vit okkum til at síggja eina spennandi finalu her. Fyribils fara vit at ynskja Fleyr hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum í flogbólti. Og sum sagt, um ein tíma, so fáa vit at síggja, hvør verður føroyameistari hjá monnum. Góðan dag og hjartaliga vælkomin til tí seinnu FM-finaluna hjá monnum ímillum ÍF og Mjølnir. Dómarar í dystinum í dag. Fyrri dómari er Jan Hentze og annar dómari Thomas Óli Mortensen. Og liðini í dag, vit starta við ÍF, nummar 1, Teitur Eliasen. Nummar 2, Ingólfur Eyðunsson Olsen. Nummar 3, Meinhard L. Mohr. Nummar 4, Áslakur Holm. Nummar 5, Eyðun Laxafoss. Nummar 6, Bartal Eliasen. Nummar 7, Bjarni Larsen. Nummar 8, Hjørtur Eliasen. Nummar 10, Boban Ilic. Nummar 11, Bárður Jakobsen. Nummar 12, Tróndur Høgnason Hansen. Nummar 13, Brian Poulsen. Og nummar 14, Trygvi Hansen. Og venjari hjá ÍF er Boban Ilic. Og so koma vit til liðið hjá Mjølnir. Nummar 1, Bjarki Vágstún. Nummar 2, Bjarki Bertolsen. Nummar 4, Jón Sýdarbø. Nummar 5, Simon Førresdal. Nummar 6, Torvald Danielsen. Nummar 7, Oddur Joensen. Nummar 8, Ólavur Jakobsen. Nummar 9, David Hentze. Nummar 10, Páll Heðin í Grund. Nummar 11, Stefan Olsen. Nummar 15, Hanus Hansen. Og nummar 16, Karsten Olsen. Og venjari hjá Mjølnir er Stefan Olsen. Ja, vælkomin til seinnu FM-finaluna ímillum ÍF og Mjølnir, og verður tað bara nøkulunda sum tað var hóskvøldið, so kunnu vit vænta okkum ein spennandi dyst. Fyrra hálvfinalan endaði 3-2 til ÍF. Her var tað soleiðis, at ÍF streyk avstað við tveimum teimum fyrstu settunum, so svaraði Mjølnir aftur, teir vunnu tvey á rað. So mátti eitt fimta og avgerandi sett til, og her vann ÍF 15-12, um eg minnist rætt. So er væl hugsandi, at vit aftur fáa ein javnan dyst í dag. Og skuldi tað hent, at Mjølnir vinnur hendan dystin, so er sjálvandi 1-1 í dystum. Og tað er ikki soleiðis, at so verður dystur spældur í morgin, men tað verður alt avgjørt í dag. So verður eitt sovorðið gullsett spælt har ið, ja, vinnarin fer avstað við gullinum. Tað er ikki óhugsandi, at tað verður neyðugt við tí í dag, tí, sum sagt, fyrri dysturin, hann bendi á, at øgiliga lítið er á muni millum hesi bæði liðini. Ikki tí, ÍF, sum endaði nummar eitt í grundspælinum, er útnevnt sum ein tepurfavorittur at vinna hetta her FM-heitið, og sjálvandi er tað kanska meira enn ein tepurfavorittur, nú teir hava vunnið fyrru finaluna, men sum eg havi verið inni á, tað var ógvuliga lítið á muni. So fara dómararnir at seta okkum í gongd. Bart Eliasen servar fyri ÍF. Ikki ein góð móttøka frá Mjølnir her, og tað verður eisini revsað beinanvegin. Hjørtur Eliasen stendur klárur upp við netið, og hann trýstir handan bóltin í gólvið, 1-0 til ÍF. Aftur Bartal, og aftur ein góð serva frá honum. Service, eingin Klaksvíkingur velur at taka handan her bóltin. Misskiljing millum teir, so er 2-0. Bartal Eliasen, hann servaði sera væl eisini í hóskvøldið, serliga í tí fimta settinum. Eina røð av góðum servum. Her svara Klaksvíkingar aftur. Mjølnir fær fyrsta stigið, 1-2. So er tað Torvald Danielsen, skal serva fyri Mjølnir. Góður blokkur her. Men hesa ferð eydnast tað væl hjá Hjørti Eliasen. 3-1. Og tað eydnast eisini væl við servini hjá honum. Frálík byrjan her hjá ÍF. Teir eru á odda 4-1. Góð serva frá Hjørti Eliasen. Og hann servar aftur nú. Og tað ger hann aftur væl. 5-1 til ÍF. Hjørtur Eliasen servar. Jón Suðurbø, men her er Bartal Eliasen til reiðar. Væl sligið. Mjølnir svarar aftur, 2-5. Her var tað David Hentze, ið var uppi og sló. Og serva frá David Hentze, Bartal Eliasen her. Og hann verður dømdur fyri yvirtrakk. So tvey stig á muni, 3-5. Og aftur David Hentze at serva. Bartal til Bárð Jakobsen, men hann stendur aftarliga og uttarliga, og smakkið hjá honum fer í netið. So frá 1-5 er Mjølnir nú komið upp á 4-5. Og David Hentze kann serva aftur. Bjarni Larsen. Og kemur væl upp, væl sligið. 6-4. So er tað Ingolfur Eyjólfsson Olsen, servar. Ja, væl spælt. Simon Førresdal slær hann í blokkin og út. 5-6. Jón Suðurbø fer oman at serva. Spælir upp gjøgnum miðjuna, og tað eydnast væl. Trygvi Hansen slær hann í gólvið. 7-5. So er tað Bárður Jakobsen. Mjølnir kann byggja upp her. Torvald Tevar. Stefan Olsen kemur upp her og smashar væl. So aftur bara eitt stig á muni, 6-7. Simon Førresdal. Bartal roynir at Avger annan bóltin her, men klaksvíkingarnir eru klárir. ÍF kann so byggja upp her, aftur smasha Bartal, aftur fáa teir fatur á honum. Stefan Olsen verður blokkaður, hasin bólturin er inni, 8-6 til ÍF. Bjarni Larsen servar. Stefan Olsen, aftur verður hann blokkaður her. Og so sláa teir annan bóltin. Og hvat siga teir? Jú, hann er inni. Hann er inni. 7-8. So tað er gingið soleiðis eina løtu. Tað skiftast um annaðhvørt at fáa stig. Stefan Olsen servar fyri Mjølnir. Fín serva. Er tað Hjørtur Eliasen, sum er uppi og smashar, bólturin fer út. Nú er javnleikur, 8-8. Stefan Olsen servar aftur. Ja, væl spælt. Ja, ÍF. Enda við at Trygvi Hansen, sum er standa rættiliga fríur úti á høgra kanti, slær hann í gólvið. 9-8. So Trygvi Hansen. Ja, góður blokkur. Sera góður blokkur. Páll Heðin í Grund kemur upp her og blokkar. So javnleikur, 9-9. Tað verður Páll Heðin, ið skal serva fyri Mjølnir. Hann fer í netið. 10-9 til ÍF. Bart Eliasen. Og væl fangað her, men hann fer út. Javnleikur, 10-10. Torvald Danielsen. Ja, og í blokkin og út, væl spælt. Bárður Jakobsen slær handan. ÍF tekur afturleiðsluna. Stefan Olsen her. So er tað ÍF. Bárður Jakobsen. Hann er inni. 12-10. Stefan Olsen smashar. Her er blokkur fyri, teir fáa fatur á honum. Bárður Jakobsen. Og blokkaður, bólturin fer út. ÍF tekur stigið, 13-10. Og so biður Mjølnir um timeout. Hjørtur Eliasen servar. Og aftur tekur ÍF eitt stig her, 14-10. Og enn eina ferð Hjørtur at serva. Væl spælt her av Mjølnir. Eitt týdningarmikið stig. Trý stig á muni heldur enn fimm, um ÍF skuldi tikið handan. Tað verður David Hentze, ið skal serva. Væl spælt, Bárður Jakobsen. Slær handan bóltin í gólvið. Ingólfur Eyðunsson Olsen her. Og handan móttøkan ikki góð. Stigið fer eisini endaliga at fara yvir til ÍF. Dømt fyri netfeil. Ella var tað yvirtrak? Eg veit ikki. Men í øllum førum. So stigið til ÍF, sum nú førir við fimm, 16-11. Her kemur Ingólfur við einari servu afturat. Og eg haldi, at Mjølnir í løtuni stríðist við at fáa eina góða móttøku á servurnar frá ÍF. Her stríðast teir væl. Steffan Olsen. Og væl kempað her av Mjølnir, og teir vinna eisini eitt stig. 12-16. Tað verður Jón Sydoybø, ið servar fyri Mjølnir. Ja, spælt er av Trygva Hansen, sum toyggir seg upp og fær við fingraspískinum trýst bóltin niður í gólvið til 17-12. So Bárður Jakobsen. Og sum sagt, tað gongur ikki heilt eftir vild við móttøkunum hjá Mjølnir. Tað skulu teir altso fáa upp á pláss, og helst fara teir at tosa um tað eisini nú. Teir hava biðið um timeout. Støðan 18-12 í fyrsta setti til ÍF. Nú liðini koma inn aftur á vøllin. Bárður Jakobsen stendur klárur at serva fyri fullføringar. Steffan Olsen slær væl, væl tikið ímóti her av Hjørti Eliasen. Mjølnir kann byggja upp eina ferð enn. Steffan Olsen aftur, aftur góður blokkur fyri her. Gott verjuspæl frá ÍF í løtuni. Og so fer Latur at sláa, og hvat siga teir? Hann er inni, hasin bólturin. Væl sligið av Steffan Olsen. 13-18. Tað verður Simon Førrisdal, ið servar nú. Hann fer út. 19-13 til ÍF. Bjarni Larsen. Og hatta var mest sum ein gáva til ÍF. Lat so den avgera handan bóltin. 20-13. So reyðu fullføringarnir her. Kaos móti at vinna fyrsta settið, skuldi eg siga, og so sjálvandi seta teir bóltin í netið. Men teir hava framvegis eina rímiliga trygga leiðslu her við seks stigum. So her skal eitt ordans comeback til frá Mjølnir, um teir skulu vinna hetta fyrsta settið, men ikki tí tað er meira enn so sæð fyrr. Hasin er góður. 15-20. Stefan Olsen at serva fyri Mjølnir nú. Henda móttøkan frá Boban fer út. So er 16-20. Aftur Stefan Olsen. Og fer út. 21-16. Trygvi Hansen at serva nú. Og enn eina ferð síggja vit. Nei, teir vinna stigið, bólturin fer út. Men teir eru nokk so hepnir tí at enn eina ferð fer móttøkan akkurát upp um netkantin og sóu tit í áðni, hvussu lætt ÍF kann avgera teir bóltarnar. Men hasin bólturin fer út, so tað er 17-21. Og ÍF kann byggja upp her. Væl spælt, men væl tikið ímóti eisini her av Bjarna Larsen. Mjølnir kann byggja upp aftur her. Torvald Danielsen hevur. Stefan Olsen knallar til. Og minkar munin. 18-21. So tað er Páll Heðin í Grund, ið servar. Flott spæl frá ÍF. Teir økja til 22-18. Bartal Eliasen. Aftur. So er móttøkuni, og so kemur ÍF her. Loppar upp um blokkin, men her er Torvald klárur, men tað verður dømt ímóti Mjølni fyri tekniskan feil, netfeil. 23-18 til ÍF. Bartal Eliasen fer oman at serva nú. Og ÍF byggir upp. Her var tað. 24-18. ÍF kann vinna fyrsta settið nú, teir eru í odda 24-18, men tað gera teir ikki her. Servan fer í netið, so tað verður 19-24. Men altso, ÍF fleiri settbóltar, teir kunnu vinna fyrsta settið á odda 24-19, taka teir hendan, so er hetta settið avgjørt. Tað er sligið. Og her er misskiljing á Mjølnirliðnum, sum ger, at ÍF vinnur fyrsta settið 25-19. So skulu vit minna á, at kantinan í høllini er opin, og har kann tú keypa sær vørur. Og tað er tey, sum ikki hava ognað sær atgongumerki til flogbóltsgallaið, sum verður her í Tórshavn, so er tað møguleiki fyri at keypa atgongumerki til ársins gallaveitslu 21. apríl her í Havn. Tað kostar 395 krónur og fáast atgongumerki, sum sagt, í kantinuni. Gjaldast kann kontant ella við korti. So fara vit skjótt at byrja annað settið, og tað sum er at siga í løtuni er, at ÍF hevur kós móti Føroyameistaraheittinum. Teir vunnu fyrru finaluna, og her í seinnu finaluni eru teir á odda, 1-0 í settum. Men framvegis als einki avgjørt, tí Jólnir svaraði væl aftur hóskvøldið, tá var tað aftan fyri 2-0 í settum, kom á 2-2, og so bleiv tað avgjørt í fimta setti. Og skuldi tað hent í dag, at Mjølnir vinnur henda dystin, so verður eitt eyka sett spælt, eitt sonevnt gullsett. Og so verður alt avgjørt har. So siga dómararnir, at tað er klárt at byrja. Torvald Danielsen fer at seta okkum í gongd her. So fær annað settið gongd her. Og her er tað Hjørtur, sum verður blokkaður. ÍF roynir aftur. Bárður Jakobsen slær hann. Tað kemur so Mjølnir. Ótrúliga væl kempað her av Bjarna Larsen. Fantastiskt, hann fær handa bóltin. So Bríksla, og tað er metfeil móti Mjølnir. ÍF tekur fyrsta stigið. Bartal Eliasen við servini. Ja, væl spælt. Tað er David Hentze, sum kemur upp her. Trýstir handa bóltin í gólvið, 1-1. David Hentze. Og væl spælt her av ÍF. Tað er Hjørtur Eliasen, sum slær bóltin í gólvið. Leggur ÍF á odda, 2-1. Hjørtur fer at serva. Tað er líka við, tað er líka við. Teir stríðast fyri tí, men Mjølnir vinnur handan. 2-2. Jón Sittabø. Liggur nær netinum, men Bjarni Larsen fær so fingrarnar á hann og fær hann niður um. Skal nú Jeppe upp her. Fram við blokka. ÍF aftur. Væl spælt, men sanniliga eisini væl tikið ímóti her á ÍF-hálvuni. Steffan Olsen. Ein trúgvur bóltur her. Áhugavert, hvør fer at snubba hendan, lat okkum síggja. Her kemur Mjølnir við Simon Førresdal, og kemur út her og slær hann í blokkin og út av. 3-2 til Mjølnir. Og fatur á honum. Aftur Mjølnir her. Steffan Olsen, og blokkaður, og hvat so? ÍF-arar her. Mjølnir fær fatur á honum. Aftur Steffan. Stríðast væl her, ÍF-hálvuni. Bjarni Larsen. Ja, so fer í netið. 4-2 til Mjølnir, og ja, tað sær, man sær, teir eru glaðir. Og tað er altíð eyka stuttligt at vinna hesar her drúgvu bóltarnar, har man veruliga skal hvíta seg og stríðast og tveita seg eftir nógvum, og Mjølnir tryggja tveir av teimum árliga. Svarar ÍF aftur. Ingólfur Eyðunsson Olsen. Fær handa bóltin í gólvið. Og Ingólfur fer at serva fyri ÍF nú. Í netið. Simon Førresdal servar her. Bárður Jakobsen. Og so er væl tikið ímóti, ja, David Hentze, Stefan Olsen her. Bobba, Niklas Hodge. Tveit so flatan eftir hasum. Bjarni Larsen. Og tað er rætt fram her. Hann liggur nær netinum, næstan her, og Bartal, hann má toyggja seg yvir hina hálvuna, og so er Bríksla stigið fyri Mjølnir, og nú 6-3. Aftur Simon Førresdal í servini her. Góður blokkur her. Her vóru Páll Heini Grund og Stefan Olsen uppi. 7-3 til Mjølnir. Simon Førresdal. Og her takkar Stefan Olsen fyri. Móttøkan hjá ÍF kemur akkurát um netið, hann trýstir bara gólvið. ÍF biður um timeout. Tað er 8-3 til Mjølnir her í øðrum setti. So fara vit klárt at byrja aftur. Simon Førresdal servar her. Hasin, haldi eg. Ja, hann tók í fingrarnar hjá onkrum av Mjølnir-hálvuni, sigur dómarin, áðrenn hann fór út. 4-8. Bárður Jakobsen servar. Og ÍF tekur eitt stig afturat, 5-8. Her er Bárður Jakobsen. Hasin er góður. 6-8. Aftur Bárður Jakobsen at serva. Og serva. Stefan Olsen, hann fer út. Hann er úti. So nærkast. ÍF kemur upp á sjey nú. Mjølnir hevur átta. Aftur Bárður Jakobsen skal serva. Og her kemur Stefan Olsen og økir leiðsluna hjá Mjølnir til 9-7. Stefan Olsen við servini. Og handan móttøkan er ikki góð. 10-7 til Mjølnir. Stefan Olsen servar. Bjarni Larsen her. Væl sligið. 8-10. Og her er tað Bjarni Larsen, servur fyri ÍF. Ó, hann er kanska farið út, men teir taka hann. Og smash fer í netið, eitt stig á muni. Bjarni Larsen her. Vælkomin niður her. Hatta stigið fer til Mjølnir. Tað var dømt fyri yvirtrakk móti ÍF. 11-9 til Mjølnir. Páll Heini Grund servar. Ja, tað liggur nær netinum, og tað ordnar Torvald Danielsen, sigur takk fyri, trýstir hann niður. 12-9 til Mjølnir nú. Aftur Páll Heini Grund. Ja, væl spælt her. Í blokkin og út. 13-9 til Mjølnir. Og so biður ÍF um timeout. Og liðini koma inn aftur. ÍF á odda 1-0 í settum, men her í øðrum setti er tað Mjølnir, sum er á odda. Teir eru á odda 13-9, Páll Heini Grund servar. Ja, væl blokkað her, ja. Hjørti Eliasen. Til 10-13. ÍF-arnir skulu líka fáa sína uppstilling upp á pláss, men tað letur dómarin teir ikki, og hann, tað verður revsað fyri skeiva uppstilling, og eg haldi, hann hevur givið stigið yvir til Mjølnir, tað meini eg, tað stendur framvegis 13-9 her, men ja, nú diskutera teir her. Ja, eg haldi eisini, at ÍF manglar eitt stig. Tað hava teir fingið upp á nú, tað tíggjunda, men so er spurningurin, um tað skal vera 13 ella 14 til Mjølnir. Teir finna út av um eina lítla løtu. Ja, tað verður verandi, tað stendur 13-10, men eg veit ikki, um tað eigur at vera 14. Eg meini, at tað eigur. Mjølnir bankar upp fyri svart í dag, og her kom tað so á stigatalvuna. 14-10 til Mjølnir, Torvald Danielsen servar, so lat okkum bara koma í gongd aftur her. David Hentze kemur væl upp og slær væl, 15-10. Her er Torvald Danielsen. Ja, hann er inni. Service. Fullføringarnir lesa hann skeivt, lata hann fara, men hann heldur sær væl innanfyri. So fær teir gera eina útskifting á ÍF-liðnum. Tróndur Høgnason Hansen kemur inn, og út fer Ingolfur Eyðunsson Olsen. Thorvald Danielsen servar. Og móttøkan her. Kiksar. Teir økja. 17-10. Og aftur Thorvald Danielsen at serva. Og her verður dømt fyri dupultslag fyri ÍF-hálvuna. Nú er tað Mjølnir, sum strýkur avstað her. 18-10. Dómarin skal líka hava orðið á báðar liðskipararnar. Eg haldi, at hann heldur, at spælararnir á báðum liðum hava kanska hug at muta eitt sindur ímóti avgerðunum hjá honum, og tað haldi eg, hann sigur við liðskipararnar, at tað tímir ikki hoyra meira um. Tí at, ja, eg gangi út frá, hann hevur gjørt teimum greitt, at hann sjálvandi kann revsa teir við stigum og so víðari, so nú bara at akta. 18-10 til Mjølnir. Jón Sitabø kemur upp her, 19-10 til Mjølnir. Og teir eru øgiliga væl fyri. Eg haldi, at tað er tað besta, sum eg havi sæð frá teimum, altso, tá taki eg eisini hóskvøldið við. Eg haldi, teir spæla øgiliga væl í løtuni. Ordans momentum, og tað ræður sjálvandi um at halda áfram við tí. So er aftur okkurt á dómaraborðinum. Og sindur spell, men sjálvandi at tingini skulu vera í ordan, og sindur keðiligt at fáa allar steggirnar. So haldi eg, hatta fer at vera í lagi. Thorvald Danielsen at serva. Og tað kiksar hjá ÍF, Sandri Hansen fær ikki ordiliga rakt hana bóltin nóg væl, og so skifta teir tveir spælarar út. Bárður Jakobsen og Bart Eliasen fara út. Áslakur Holm kemur inn her, og vit fara eisini at síggja Brian Poulsen koma inn á vøllin. Brian Poulsen. So fer Thorvald, nei, ikki enn. Tað er aftur, altso, til at aftur er ikki heilt sikkur í, hvussu uppstillingin skal standa. Vóna at tað er í ordan nú, tað er tað. So fer Thorvald Danielsen at serva. Trygvi Hansen fær bóltin niður um. Væl spælt, men væl tikið ímóti her eisini. Mjølnir má royna aftur. Ja, ja, teir eru flúgvandi í løtuni, Mjølnir. Einki ivast í. Simon Førresdal hamrar bóltin í blokkin og tað. 21-10 til Mjølnir. Thorvald Danielsen her. Og hvat siga teir? Úti. 11-21. Skifta aftur, Bart Eliasen kemur inn fyri Brian Poulsen. Bárður Jakobsen kemur inn fyri Áslak Holm. Bart Eliasen. Bárður Jakobsen fær hann fram við blokkinum, vinnur hann bóltin. 12-21. Servar Bartal aftur. David Hentze. Góður blokkur her frá Hjørti Eliasen. 13-21. Her er tað Mjølnir. Og so í løtuni koyrir tað ikki hjá teimum. Bólturin skuldi hevast upp á miðjuna til Jón Siderbø, men timingin er ikki har. 14-21, men altso framvegis stór leiðsla sum Mjølnir hevur. Útskifting her. Ingolf Eyjólfsson Olsen kemur inn aftur, út fyri Tróndur Høgnason Hansen. Bartal servar. Væl tikið ímóti. Tað senda var yvir miðjuna, fingraslagið, so kann Mjølnir byggja upp aftur her. Thorvald hevar. Stefan Olsen slær hann. Væl kempað her, ja. ÍF-spælarin. Her var Hjørtur Eliasen. Tað er altíð fleiri umfør og reistur at fanga bóltar sum eru ringir at fáa upp aftur, og ja, altso, Bartal, hann er ikki millum tey ringstu á vøllinum, men her er hann øgiliga kvikkur og kemur væl niður, og tað er so vit vinna hann bóltin. 15-21 her. Og aftur Hjørtur uppi og blokkar. Tað er flott verjuspæl frá honum nú í tveimum umførum. Og hvat so? Skal hetta her blíva við? Altso, Bartal, hann koyrir eitt gott servitrýst á Mjølnir-liðið, og í løtuni hava teir greitt yvirtak, men sjálvandi framvegis Mjølnir, men leiðsla á fimm stig, og her er timeout. 16-21, Bartal Eliasen servar. Ja, sligið er, tað er Simon Førresdal, og økir Mjølnir leiðsluna til 22-16. David Hentze servar. Bárður Jakobsen. Stefan Olsen slær hendan. Blokkaður. Simon Førresdal her. Og kemur ÍF. Hjørtur Eliasen. Vit halda hesa seinastu løtuna hevur verið stóri spælarin hjá teimum, bæði við blokadum og við avgerandi bóltum og so víðari. 17-22. Tað verður aftur Hjørtur, servar. So dómarin, hann er góður. Service. 18-22. Hjørtur Eliasen. Væl spælt her. So er Mjølnir bara eitt stig frá at fáa sær fleiri settbóltar. 23-18 til Mjølnir. Jón Siderbø at serva. Bjarni Larsen verður blokkaður, men hann fer út. Hasin bólturin er úti. 19-23. So kann Ingolfur Eyðinsson Olsen serva fyri ÍF. Stefan Olsen her. Góður blokkur frá ÍF, men nei, hann fer út. Hann fer út. So hevur Mjølnir møguleika at avgera hetta her settið. Mjølnir á odda, 24-19, fleiri settbóltar. Kunnu taka settið nú, Simon Førresdal servar. Væl spælt her av ÍF, upp á miðjuna til Trygva Hansen, sum knallar bóltin í gólvið. 20-24. Bárður Jakobsen skal serva fyri ÍF. Mjølnir og áskoðararnir hava reist seg upp. Ja, vita sum er, at Mjølnir kann vinna settið nú. Hvør tekur hendan her? ÍF, Bjarni Larsen. Torvald Danielsen til Stefan Olsen, stendur uttanliga, men heldur hann inni. Og her er tað Bartal Eliasen, sum avger bóltin, 21-24. Tað kann síggja, um Mjølnir kann taka settið nú. Teir hava fleiri settbóltar á odda, 24-21. Bárður Jakobsen servar. Nú kemur Mjølnir, Stefan Olsen. Væl tikið ímóti ÍF. Bjarni Larsen. Mjølnir kann royna aftur. Nú kemur Stefan Olsen, smashar. Hann blokkaður, men tað var fatur á honum. Var á veg út, Bjarni Larsen, raskur her. Stefan Olsen. Og aftur enn eina ferð. Raskur verður í spælinum. Bárður Jakobsen fangar handan og slær hann eisini um. So kann Mjølnir royna aftur. Aftur Stefan Olsen skal smasha. Aftur er hann blokkaður. Ein tryggur bóltur her. Lat okkum síggja, hvør tekur hann. David Hentze. Her kemur ÍF. Bjarni Larsen. Væl tikið ímóti, her kemur yvir aftur á ÍF-hálvuna. Her verður kempað fyri øllum. Hann heldur hon inni. Hetta er ein fantastiskur bóltur, og tað endar við, at Trygvi Hansen avger hann. Ja, ja. Hatta var stuttligt. Gott undirhald her frá báðum liðum. Takk fyri tað. 22-24, Mjølnir biður um timeout. Nú nærkast ÍF. Og trýstið, mugu vit siga, er á Mjølnir, sum hevði, haldi eg, fimm ella seks settbóltar. Er bara tann eini eftir. Altso, tað var so tveir eftir. 24-22 til Mjølnir, sum kann vinna settið, taka tað henda bóltin. Bárður Jakobsen servar fyri ÍF. Torvald Danielsen, Stefan Olsen her. Blokkaður. Mjølnir má royna umaftur. Kemur ÍF. Og tað kiksar hjá teimum, bólturin endar í netinum. Mjølnir vinnur 25-22. Teir hava javnað til 1-1. So er aftur púra opið her. Ja, so fer triðja settið at byrja. 1-1 í settum. ÍF vann tað fyrsta 25-19. Annað settið vann Mjølnir 25-22. Bartal Eliasen fer at serva nú. Torvald Danielsen hevur her til Jón Sydorbø. Leggur Mjølnir á odda, 1-0. Torvald Danielsen her. Bartal sum nevar hann út her til Bárð Jakobsen, ikki ein lættur bóltur at arbeiða við. Her kemur Steffan Olsen, 2-0 til Mjølnir. Eg haldi, eg tori at siga, at Klaksvíkingar, teir eru betri upplagdir í dag, enn teir vóru hóskvøldið, hóast teir góvu ÍF skarpan gang tá, men eg veit ikki, tað er eitt øðrvísi flog yvir spælinum hjá teimum, haldi eg, í øllum førum tað, sum vit hava sæð frá øðrum setti av og til nú. David Hentze her. Væl spælt. 3-0 til Mjølnir. Torvald Danielsen servar nú. Bárður Jakobsen. Væl tikið ímóti her. Steffan Olsen slær hann, hann fer út. Og Klaksvíkingar appellera um, at hann skal hava tikið í fingrarnar á onkrum ÍF, tað haldi eg bestemt ikki, at hann gjørdi. ÍF tekur hetta stigið, 1-3. Bjørtur Eliasen servar. Góð serva. Torvald Danielsen hevur her til Simon Førresdal. Slær í blokkin í gólvið. 4-1 til Mjølnir. Og David Hentze servar. Ja, so bólturin verður eisini avgjørdur. Og tað er Steffan Olsen, slær hann í gólvið, 5-1. David Hentze her. Bjarni Larsen er blokkaður, og hann er inni. Tað koyrir bara hjá Mjølnir í løtuni, 6-1. Og ÍF biður um timeout. So fara vit í gongd aftur. 6-1 er í triðja setti til Mjølnir, tað er 1-1 sett, og David Hentze servar. Og hvat ber tað til at fáa henda? Nei, tað ber tað ikki til. Líka við, eg fekk hana bóltin í høvdið sjálvur. 2-6, ÍF tekur hendan. Ingólfur Eyðunsson Olsen. Servar her. Simon Førresdal, væl upplagdur í løtuni. Enn eina ferð slær hann í blokkin, og tað, 7-2. Jón Søderberg servar. Og hann verður hamraður í gólvið. Soleiðis skal tað svarast aftur. 3-7. Bárður Jakobsen servar. Steffan Olsen, so er tað ÍF. Trygvi Hansen, fáa teir fatur á hasum her? Nei, tað gera teir ikki. 4-7. Bárður Jakobsen servandi. Væl spælt. Páll Heðin í grund. Spælt upp á miðjuna, og hann sendir handan bóltin í gólvið, 8-4. Simon Førresdal servar her. Góður blokkur her. Trygvi Hansen blokkar Steffan Olsen. 5-8. Er ÍF at koma inn á hetta settið. Bjarni Larsen servar. Sámal Petur Grund verður, nei, ikki Sámal, hann eitur Páll Heðin í grund. Verður blokkaður her. 6-8. Og vælkomin aftur av ÍF. Tað var jú, Mjølnir hevði eina leiðslu á fimm ella seks stig fyri løtu síðani. Nú er bara tvey á muni. Bjarni Larsen servar. Væl tikið ímóti her, og ÍF hálvuna, men so kiksar tað hjá Boban Ilic. 9-6. Og Steffan Olsen fer at serva. Fín serva frá honum. Og her verður bríkslað, stigið fer til Mjølnir, eitt dupultslag, sigur dómarin, Jan Hentze. 10-6 til Mjølnir. Aftur Steffan Olsen servar. Hann lætur hann fara væl. Nei. Hann verður dømdur at vera inni á bóltin. Eg helt, hann fór út, men nei, eg siti langt vekk, so tað kann eg slett ikki. Og her er linjudómari og alt, so hann hevur snøgt seg á baklinjuna, gangi eg út frá. Væl servað, service. Og aftur Steffan Olsen við ein fínari serve her. Trygvi Hansen svarar aftur, smashar bóltin í gólvið. 7-11. Trygvi Hansen servar. Góður blokkur her. Tað er Ingólfur Eyðunsson Olsen, sum blokkerar her. 8-11. Trygvi Hansen. Og aftur ÍF. Nú bara tvey stig á muni. 9-11. Trygvi Hansen servar aftur. Góð serva. Og væl komið upp her av Torvald at blokkera hatta smashið frá Bartal Eliasen. Her kemur Mjølnir. David Hansen lyftir upp um blokkin. Og væl komið her av Bárði Jakobsen. Tað endar við, at ÍF vinnur hann, og ja, at hann má lyfta tær mentalt. Stríddist væl og virðiliga fyri hasum bóltinum. Og tað endar við at fáa løn fyri tað. Tað er bara eitt stig á muni, 10-11, og Mjølnir biður um timeout. Altso, eitt stig á muni her, 10-11. Og Trygvi Hansen servar. Góður blokkur her aftur frá ÍF. Síggja um Mjølnir kann koma í gongd aftur. Og tað er trupulleikar her aftur. David Hansen. Blokkurin afturfyri. Og nógv verjuspæl frá ÍF í løtuni. Bart Eliasen, nei, orsaka, Torvald Danielsen, sum roynir seg her. Og so er Bárður Jakobsen her. Hvør tekur henda bóltin? Steffan Olsen verður blokkaður. Flott spæl frá ÍF her í løtuni. So hann stillar sín blokk øgiliga væl. Teir lesa álopsspælið hjá Mjølni væl av. Og nú hava teir javnað til 11-11. Hann tekur Mjølnir, Páll Heðin í grund, avger hann. So eru Klaksvíkar aftur á odda. Páll Heðin servar. Aftur blokkað har. Tað eru øgiliga raskir at verja fyri ÍF-ararnir. Tað er javnað til 12-12. Bart Eliasen servar í netið. 13-12 til Mjølnir. Síðan er tað Torvald Danielsen. Og góður blokkur her. David Hentze uppi her. Blokkar handan bóltin í gólvið einsamallur. 14-12. Torvald Danielsen servar niður. Pál Jakobsen er blokkeraður. Og blokkaður. Og nú er tað Mjølnir, sum savnar sær stig her. Tað er aftur á odda við trimum. Og ÍF biður um timeout. Torvald Danielsen. Skal serva. Ja, væl spælt. Hetta er Hjørtur Eliasen, sum smakkar handan í gólvið. 13-15. Ikki meir netinum. Men tað verður eisini bríkslað. Tað er netfeil. Eitt stig á muni, 14-15. Hjørtur Eliasen servar her. Væl sligið av Simon Førrisdal til 16-14 til Mjølnir. David Hentze servar. Men tað fær ikki fatur í. So er bara eitt stig á muni. Ingólfur Eyðunsson Olsen servar fyri ÍF nú. Og móttøkan er ikki góð. Og ÍF-arnir takka fyri, trýsta bóltin í gólvið, javna til 16-16. Og Ingólfur servar enn eina ferð. Simon Førrisdal slær her, og so er tað Steffan Olsen, og hann avger bóltin, 17-16. Jón Sirebø servar nú. Og er hann inni, ella hvat? Nei, hann er úti. Líka við at gerast heppin her. Simon Førrisdal hjá Mjølnir, men hann fer líkasum rullandi eftir netkantinum og so beint út av síðulinjuna. Og her er javnleikur, 17-17. Stórur spenningur her í triðja setti. Bárður Jakobsen servar fyri ÍF. Simon Førrisdal. So er tað Bjarni Larsen, hann fer út. 18-17 til Mjølnir. Simon Førrisdal servar niður. Bjarni Larsen, blokkaður. Men ÍF kann royna aftur, og aftur er tað Bjarni Larsen, og aftur er tað blokkurin sum ordnar paragraffirnar her, so kann Mjølnir koma her, men handan hevingin kiksar, í dupultslag verður tað bríkslað fyri. Javnleikur, 18-18. So Bjarni Larsen aftur. Servar. Mjølnir líka við at avgera hann her. ÍF-arnir ræstir at verja fyri. Steffan Olsen. Ja, so gekk ikki meira. 19-18 til Mjølnir. Steffan Olsen servar fyri Mjølnir. Trygvi Hansen fær fram við blokkinum. Og her verður bríkslað fyri føring, men bólturin endar eisini uttan fyri óansæð. Javnleikur 19-19. Trygvi Hansen servar. David Hentze her. Væl sligið. 20-19 til Mjølnir. Jón Siderberg servar her. Og hann fer í netið. Her er øgiligur spenningur um hetta her triðja settið, 20-20. Bart Eliasen servar. David Hentze. Upp um blokkin, men her stendur Hjørtur aftanfyri hjá ÍF. Bárður Jakobsen her, slær í gólvið, 21-20 til ÍF. Bart Eliasen, oman aftur at serva. Og her skulu Klaksvíkingar gera eina útskifting. Karsten, nei, teir koyra spælið í gongd fyrst. Og her kiksar tað, timingin á miðjuni her hjá Jón Siderbø. Við Thorvald Danielsen eisini, og Mjølnir biður um timeout. Ja, tað er ein útskifting. Karsten Olsen kemur inn fyri Jón Siderbø, og samstundis er eisini biðið um timeout. ÍF á odda við tveimum stigum her, trý stig fyri at taka settið, 22-20. So fara vit í gongd aftur her. 22-20 til ÍF. Bart Eliasen servar. Og servar frá honum. David Hentze her. Væl sligið. Her er eitt stig á muni. Øgiligur spenningur um, hvør skal taka hetta her triðja settið. Thorvald Danielsen, hann servar fyri Mjølnir. Góð serva. Hvat? Bárður Jakobsen. Slær, men hann fer út. Bólturin er úti. Javnleikur, 22-22. Nú aftur Thorvald Danielsen her fyri Mjølnir. Her byrjar man veruliga at føla stemningin inni í høllini her. Bárður Jakobsen. So er ikki ordiliga lagt upp til nakað smash her, men tað fer ÍF at gera her. Ella teir lyfta hann í blokkinum. Eg haldi, hann hevur tikið í. Ja, tað hevur hann. Hann hevur tikið í fingraspísjarnar hjá onkrum Mjølnir-spælara, og bólturin fer út til ÍF, sum nú er á odda, 23-22. So er tað Hjørtur Eliasen skal serva fyri ÍF her. Thorvald Danielsen hevur aftur umstøð til David Hentze, sum er blokkaður. Mjølnir má royna aftur. Her kemur ÍF. Væl tikið ímóti. Aftur David Hentze, er blokkaður enn eina ferð. Hvat so? Aftur David. Her kemur ÍF. Liggur nær netinum, men teir fáa trýst hann yvir á Mjølnir-hálvuna. Hann, ja, teir blokka hann. So hava teir tveir settbóltar. Fuglfirðingar á odda, 24-22. ÍF kann avgera triðja settið nú, er á odda, 24-22, lat okkum síggja. Bólturin kemur retur yvir á hálvuna hjá Fuglfirðingum. Og her koma teir. Bárður Jakobsen slær hann í gólvið. 25-22. Nú er ÍF á odda 2-1 í settum. Teir vunnu fyrsta settið 25-19. Síðan vunnu, ella vann Mjølnir 25-22, og nú er tað ÍF, sum vann 25-22. Tað vil siga, at vinnur ÍF fjórða settið, so eru teir føroyameistarar. So eru tær síðstu avtalurnar komnar upp á pláss í báðum legum, og vit fara skjótt at byrja fjórða settið. Her er altso 2-1 til ÍF, sum vann fyrsta sett 25-19. Síðan vann Mjølnir 25-22, og í triðja setti var tað ÍF, sum vann 25-22. Torvald Danielsen, liðskiparin hjá Mjølnir, fer at serva fyrst í fjórða setti. Og tað verður nú. Og byrjan er hjá ÍF, sum spælir upp gjøgnum miðjuna. Leggja seg á 1-0. Barta Eliasen skundar sær um at serva. Stefan Olsen verður blokkaður av Ingolfi Olsen, so 2-0 til ÍF. Barta Eliasen servar. Væl spælt. Jón Suderbø fær handa bóltin í gólvið. So er tað David Hentze, ið skal serva fyri Mjølnir. 3-1 til ÍF. Eisini fer í netið, servan frá Hjørti Eliasen. So er bara eitt stig á muni. Jón Sita Bø servar. Bjarni Larsen, væl tikið ímóti her av Jón Sita Bø, men skuldi havt fingið ein snudd samstundis. So kemur hann klár aftur, men her kemur ÍF. Bárður Jakobsen. Stefan Olsen heldur seg her inni. ÍF aftur her, aftur Bárður. Netkantin yvir, her kann Mjølnir koma av sínum. Stefan Olsen. Blokkaður, og ÍF tekur hetta her 4-2. Her kemur servan frá Ingolvi Olsen. Er hann inni? Nei, hann er úti. 5-2 til ÍF. Tað er Páll Heini Grund, ið kom upp her. Hann fer sjálvandi ivast, um hann ikki klárar at halda hasum bóltinum inni, men altso, trý stig á muni her, ÍF á odda, 5-2. 6-2 til ÍF. Stefan Olsen fær ikki ordiliga timað hatta, sum hann ynskti, og Mjølnir biður um timeout. Ingolvur Olsen servar fyri ÍF. Og hann og liðfelagarnir, teir føra við fýra. Vinna hetta settið, so eru teir føroyameistarar. Sum liggur nær netinum, hann liggur eisini uttanliga, og Bjarni Larsen fær ikki fáa fatur á hasum. Og, ja, Bartal, her var næstan umskyldar fyri, ja, hevingin kom at liggja eitt sindur skeivt. 3-6. Simon fær stál servin her. Bárður Jakobsen. Slær í blokkin og út. 7-3 til ÍF. Bárður Jakobsen. Væl fangað her av ÍF, Bjarni Larsen. Kastar bara ein aftur. Bartal roynir at avgera handa bóltin. Her kemur Stefan Olsen. Hann fer út. ÍF í løtuni. Kós móti FM. Á odda 2-1 í settum, á odda 3-1 í fjórða setti, sum verður tað síðsta, um teir vinna tað. Bárður Jakobsen. Og so kiksar tað hjá Simon Førrisdal. 9-3 til ÍF. Mjølnir biður aftur um timeout. 9-3 til ÍF. Bárður Jakobsen skal serva fyri Fuglfirðingar. Ja, her er ikki ordiliga on í løtuni í Mjølnir. Her verður dømt við einum trupulleika. 10-3 til ÍF. Og handan tekur Mjølnir. 4-10. Stefan Olsen servar. Trygvi Hansen slær hann í gólvið. 11-4. Bjarni Larsen servar. Hjørtur Eliassen her. Nú 12-4 til ÍF. Ná, 13-4, siga tey. Og Bjarni Larsen servar. Hasin fer út. 5-13. Og servan frá Páll Heðin í grund, fer út. Nei, tað er ÍF, sum hevur kós móti gullinum her. Her skal okkurt alvorligt henda, um tað skal broytast. John Cederberg, flott spælt. Góð heving og perfekt timing. Hasin situr í gólvinum. 6-14. Torvald Danielsen her. Eisini væl spælt av Fuglfirðingum. Hjørtur Eliassen, væl upplagdur í løtuni. Hamrar bóltarnar í gólvið. Slær við fullari kraft. 15-6 til reyðu Fuglfirðingarnar her nú. Og Bart Eliassen, hann hevur servað væl. Hann plagar at vinna nøkur stig, tá hann eigur servuna. Og so servar hann út. 7-15. Og David Hentze fer at serva. Bárður Jakobsen blokkaður her, men ÍF kann royna aftur. Hjørtur fær hann yvir um. Og her kemur Mjølnir, hann liggur nær netinum, men Simon Førjestad fær trýst hann yvir um. So er ÍF. Hjørtur Eliassen. Og hvør so? Her er tað Ingólfur Eyðunsson Olsen, ið trýstir hann í gólvið. 16-7. Hjørtur servar. Væl spælt, John Cederberg. 8-16. John Cederberg servar. Og Bjarni Larsen í blokkin, í gólvið. 17-8. Átta stig frá føroyameistaraheitinum nú, ÍF. Tað er Ingólfur, ið servar fyri Fuglfirðingar. Simon Førjestad verður blokkaður her. Hvat so? Ja, ja, teir fáa hann niður um. So er tað Mjølnir. Á, hevingin liggur aftarliga her. So er tað ÍF, gongur við fullari ferð her. Bárður Jakobsen, flott spælt. Og 18-8. verður tað so Ingolfur Eyjólfsson. So var. Ja, sum fer út. 19-8 til ÍF. Og her bendir alt á, at teir fara at blíva føroyameistarar. Men lat okkum líka síggja hetta liðugt fyrst. Men 19-8, tað er ein stór leiðsla. Seks stig frá at vinna hetta settið. Ingolfur servar fyri ÍF. Góð serva. Sera góð serva. 20-18 til ÍF. Ingolfur. Og blokkur fyri her til ÍF, gott verjuspæl. Ja, sum fer út. 21-8 til ÍF. Fleiri útskiftingar her á ÍF-liðnum. Nú kom Áslakur Holm kom inn, og tað gjørdi eisini Tróndur Høgnason Hansen. So fingu Bartal Eliasen og Bárður Jakobsen eina løtu uttanfyri. Ingolfur Eyjólfsson Olsen servar. Sum er fyrsta, men ÍF farin at fáa fatur á nógvum her. Bjarni Larsen knallar til 22-18. Teir eru ikki til at steðga í løtuni, fuglfirðingar, og teir hava beina kós ímóti føroyameistaraheitinum. Ingolfur Eyjólfsson Olsen at serva eina ferð afturat. Ja, tað kiksar so. Mjølnir mundi eg sagt, men so við fótinum fær Torvald Danielsen bóltin pent upp, og tað endar eisini við, at Mjølnir vinnur handan bóltin. 9-22. Símun Forresdal servar her. Kemur ÍF. Og hasin er uttanfyri. Mjølnir tekur eitt stig afturat, 10-22. Símun Forresdal servar aftur. Ja, væl spælt. Trygvi Hansen hamrar hann í gólvið. 23-10. Og so er Tróndur Høgnason Hansen servar fyri ÍF. Góð serva. Stefan Olsen. Og hasin er góður. 23-11. Stefan Olsen at serva. Bjarni Larsen verður blokkaður. Væl kempað her av Hjørti Eliasen. Øgiliga flott fangað her. Mjølnir kann royna aftur. Og tað kiksar hjá Torvaldi Danielsen. Og so hevur ÍF eina rúgvu av sett- og dystarbóltum. Tað fer at gera eina útskifting áðrenn. Meinhard Mohr kemur inn fyri Bjarna Larsen. ÍF á odda heili 24-11. Teir hava sett alt upp á pláss her í fjórða setti. Áskoðararnir hjá teimum hava reist seg upp spentir. Og nú skal Meinhard Mohr serva. Skal tað vera nú, at ÍF verður føroyameistari? Fáa ein møguleika at seta eitt álop í gongd her, og hatta stigið tekur Mjølnir, ein tekniskur feilur her. Útskifting av Mjølnir-liðnum. Páll Heini Grund fer út, inn kemur Ólavur Jakobsen. 24-12 til ÍF, sum kann blíva føroyameistari. Taka teir henda bóltin, lat okkum síggja. Tað er líka við, at teir taka hann her. Men Mjølnir fær fatur á honum. Og ÍF fær ein møguleika afturat. Og her kemur hann, Hjørtur Eliasen, slær hann og fer í gólvið. 25-22 til ÍF, sum er føroyameistari. Og tað haldi eg, vit mugu bara siga, er ruddiliga uppiborið. Teir hava vunnið grundspælið, teir hava vunnið fyrru finaluna hóskvøldið, og í dag lótu teir als ongan iva vera í hesum her 3-1 sigrinum á Mjølnir. Bartal Eliasen, hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum. Takk fyri tað. Eg rokni við, at hetta hevur nógv at siga, tí eg veit, at tað iraði tykkum øgiliga fyrr í ár, at tit ikki fingu steypafinaluna. Ja, vit høvdu sett okkum sum mál, tá vit byrjaðu, at vit skuldu koma í báðar finalurnar. Og so skuldu vit taka tað har sum tað kom frá, ella kom so, men vit taptu so hana, ja, og tað var minus rokningini, men hetta her er gott at fáa sær, tað er tað. Hvussu hugsar tú um dystin í dag? Tit byrja øgiliga væl, men teir síggja so eina løtu út til at hava eitt ordans yvirtak á tykkum, men tit klára væl at svara aftur. Ja, næsta sett pressa teir okkum øgiliga við servum og koma, eg haldi teir koma 12 mál framum, men vit koma at fáa upp á tvey aftur, so vit gera eitt ordiligt comeback, men byrja illa triðja settið. Men so seta vit spýtaran aftur, og tá vit vinna triðja settið, so er tað cruise fjórða sett, tað haldi eg. Tú hevur spælt flogbólt leingi, og tú hevur verið føroyameistari fyrr, men hvussu er tað? Tað er altíð stuttligt at vinna. Tey sum kenna meg, tey vita, at eg spæli fyri at vinna, so tað er altíð stuttligt. Man blívur ongantíð mettur av at vinna, tað kemur ikki. Hjartaliga til lukku við tí. Takk fyri tað. Vit fara at gera eina samrøðu afturat inni á gólvinum her. Tað er við Hjørtur Eliasen. Ella bara henda við Hjørtur. Ok. Til hjartaliga til lukku við føroyameistaraheitinum. Takk fyri tað. Tú sló hann har síðsta bóltin í gólvið. Hvussu, kanst líka fortelja mær, hvussu var tað at síggja hann fara í gólvið? Tað var stórt. Forloysandi, øgiliga forloysandi, tá man er eitt sindur av kiksa av ár her, so vit taptu steypafinaluna. Og vit ætlaðu ikki, at dysturin skuldi koma til 3-2 hóskvøldið, men tað kom hann so. So í dag skuldu vit vísa teimum, at hvar skápið stóð, og tað haldi eg vit gjørdu. Er man í tykkara føri, tit vunnu jú grundspælið, og av tí at formatið í kappingini er sum tað er, at alt verður avgjørt her í tveimum finalum, er man kanska, vit verða nervøsir undan hesum dystinum? Nei, eg haldi ikki, vit hava verið nervøsir. Eg haldi mótsatt. Vit hava verið øgiliga sjálvsikrir í tí. Vit spældu ein dyst móti Mjølnir mánakvøldið, har vit vunnu 3-0. Og so, vit vistu akkurát, hvat tað var, og vit hava jú statistikk upp á allar dystirnar, sum vit hava spælt í ár, við Andreas Sackhaus, so vit vistu akkurát, hvat vit skuldu gera í dag. Og tað gjørdu vit eisini. Hvat var tað? So hugdi eg eftir fyrra dystinum, so servaðu menn hoppserv. Tað vóru vit so farnir frá í dag, og bara serva eina diagonalserv yvir um vøllin, so at liðbrunin hjá teimum var noyddur at flyta seg. Og tað riggaði øgiliga væl, tí hann hevði fleiri móttøkur. So tað var, taktikkurin riggaði til lukku. Tað má eg siga, hjartaliga til lukku við tí. Takk fyri tað. Og tað, sum nú fer at henda, tað er, at heiðursmerkini skulu handast, og sjálvandi eisini steypa handan. Fyrst meistari, 3-2, og so, ja, 3-1 til ÍF. Mjølnir, tit gjørdu tað gott. Og til at fara til er borgarstjóri Klaksvík komin at handa tykkum heiðursmerki, og hann er sikkurt 70 ár, sum hann er. Ja, hetta var tvær spennandi finalur, sum í dag koma til enda. Og eg haldi, at vit fara fyrst at ynskja ÍF hjartaliga til lukku. ÍF hjartaliga til lukku. Hetta var flott, tað er tveir flottir stjórar, og eisini saman í sjónvarpinum. Vit hava havt umstøðurnar til fótbólt eru ordiliga góðar. So eg fari at nú handa fyrst Mjølnir heiðursmerki. So er tað gullvinnarin úr ÍF, og tað er Høgni Løgmaður í Bukkafirði, sum kemur at heiðra ÍF og at handa meistaragrøðina. Takk fyri. Fyrst av øllum siga eg til lukku við Mjølnir. Vit skulu vera hugnalig at spæla. bíða. Ja, og hatta verður tað frá okkum í dag. Vit hava fingið tveir føroyameistarar, hjá kvinnunum bleiv tað Fleyr, og hjá monnunum bleiv tað ÍF. Tað er sjálvandi ynskja Fleyr og ÍF hjartaliga til lukku við føroyameistraheitinum. Og samstundis fara vit at takka fyri okkum her úr høllini á Hálsi. Ólavur Wolles hevur staðið í handan myndatól, syrgt fyri at fingið myndirnar út, og eg, Leivur Fredriksen, havi sagt frá báðum dystunum. Vit takka fyri í dag.